¿Quieres ver el otro? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Se mueve o no se mueve? No. ¿Cierto? Viene por acá. No. Bueno, se notó casi desde el principio, pero yo tengo que decir que desde la octava vez. Ahora quiero que observen los resultados en un brazo de 8 de tratamiento. Es increíble lo que este producto con la máquina y el cable puede dar en resultados tan solo poco tiempo. Observen. Se puede hacer con la máquina que ustedes ya tienen de la cara, se puede hacer, es solo que se demora un poquito más. Entonces, para que lo hacemos con la otra una vez, esta ya la hizo 10 veces. ¿Okay? Esta es la que va a llegar a Colombia ahorita en marzo, o ustedes la pueden comprar en los Estados Unidos. I think what people say in Europe because some people, they are so confused. People is asking, what is for the settlement? What is this? They don't know nothing. Yes. You don't explain with the catalog. Explain. That way you just crean más mesa, recreo. Ok, yo les voy a explicar un poquito porque hay mucha gente que me está haciendo cosas por ejemplo. Les recomiendo los productos si ya terminaron de la semana que necesitan. No, sácala. Puff out your stomach. Oh my God. Look at this. The difference. Oh. Oh my God. Look at the difference. Oh my God. No, look at the difference. Oh my God. Oh my God. Se ahorró 7 millones de pesos. ¿Te duele? 7, 9 y medio. Pero te duele, a mí no me duele. Dime. ¿Te duele? I gotta tell you that your tattoo looks different on that side now. So when you're doing this treatment, you want to stretch and push your stomach out, and then it's in this position here. Stretch backwards, like stretch your stomach, and then push air into your stomach. And this is the result. It's an unbelievable result. Even the tattoo looks different. Look at the tattoo, the difference. Untreated, treated. You see the difference? Oh my God. Está frío. Ah, perdón. Así que por favor, No, sácala. Puff out your stomach. Me duele esa Oh my God. Look at this. The difference. Oh. Oh my God. Look at the difference. Oh my God. No, look at the difference. Oh my God. Oh my God. Se ahorró 7 millones de pesos. ¿Te duele? 7, 9 y medio. Pero te duele, a mí no me duele. Dime. ¿Te duele? I gotta tell you that your tattoo looks different on that side now.
¿Es la secuencia? ¿Cómo la hago yo? ¿Cómo la hacen? ¿Bien? Tiene que ver la fuerza con la que No necesariamente. aplicas la máquina. Pero son los movimientos que lo haces para... Tienes que imaginarte cómo estás rompiendo, quemando la grasa. Como siempre dice Cookie, es jalando hacia arriba, bajando suave. Y volver a jalar. Y concentrarte en las áreas que quieres moldear. Es prácticamente un moldeador. Como los movimientos que tú hagas es como estás moldeando. Donde estás dirigiendo todo Sí. la cita.